lah, Gek. Pang duduak, Gek. Yo, yo. Ya. Eru, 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 saluik. Eru. Yo. Nah, itulah. Pang duduak kamari, jaleh, Gek, ah. Udah ado pitih nak balanjo 1.000 piah kamari, pang duduak sajo. Ulih nak, Gek. Ai, ai. Tu ado baco, Gek. Buku. Lai sobi ama, apo yang baco lo kamari? Di rumah nyo urang mamakak se. Assalamualaikum. Salam. Aduh, saluik, ah. Haji. Ah, tu. Baco pelajaran tu, ah, ujian suah. Baco pelajaran? Bako di HP mambaco? Buku tak ado tu. Buku tak ado, oke. Buku tu pai ka perpustakaan. Perpustakaan tu banyak buku, asa buku lengkap situ tu. Itu kalau itu di buku tu, di HP tu, masuk WA ko, baranti ko. Maka aja, dia baco aja. Iyo, nak konsentrasi yang baco. Lah, kalau kadai mau baco buku, nak konsentrasi yang dia tu. Lah danga dah. Kau lebuah masuk telepon betul ko. Ah, tu baranti. Lai singgah di utak tu dah. Itu baa solusi, jadi buku tak ado. Solusinyo ang pai ka perpustakaan Kota Padang. Pustaka di ma ko? Pustakaan yang di Jalan Diponegoro, lakang taksi. Nah, pai ka situ. Lakang taksi, ado, ado. Taksi di Padang. Taksi je. Taksi. Taksi, taksi beda. Nah, lakang taksi tu. Nah, pai situ ang, Jalan Diponegoro, lakang taksi nomor 4. Dakek ma tu? Taman Budaya atau Taman Melati. Tayo tahu dan Ah, situ tu. Sinan tu lengkap mambaco. Alah lengkap buku di situ, nyaman, Ya. adem, ndak ado urang mangaduah, ang kusuik mambaco singgah di utak ang sakali tu. Kalau di siko ang mambaco balanjo urang beko tagaduah juo, ilang ang baco tadi. Batua, batua. Ha, masuak balanjo cewek beko, beko, ah, ilang lah akal ni. Ilang, ilang apalan den. Ilang apalan den kan. Iyo. Ah, itu mangko cak di perpustakaan tu sampai mambaco deh. Lebih nyaman, lengkap sakali lengkap. Itu lah gaek tu. Ha, gaek tu lah. Mambaco tadi ni. Bujang-bujang gaek tu ka perpustakaan tu sampai. Ya. Hei. Ngenek-ngenek den nyo bawo di situ dulu gaek pustaka tu. Buku a nyo baco tu. Hah? Buku a nyo baco tu. Tantu tu tak buku a baco tu. Gaek tu hobi mambaco yo. Sampai kini tabawo-bawo sampai gaek. Hobi mambaco ko, ah, ilmu banyak. Memang, iyo. Hah? Gaek ko. Gaek ko. Tinggi wawasan. Iyo, iyo. Ilmu tentang sosial, tanyo lah gaek. Ilmu tentang pengetahuan sejarah, tanyo lah gaek. Karano gaek ko mambaco sehobinyo. Sampai-sampai nyo pintar gaek tu. Iyo, kalau nak baco nyo alu dulu lah. Ah, dia alu. Batua, kecek guru den iyo mambaco ko adalah gudang garam. Gudang garam, gudang garam. Bukan gudang garam, oh, gudang ilmu. Kau malah gudang garam lah, iyo. Anda pakak kan lamuang dah. Ha, batuk-batuk lah gaek lah. Gudang garam bah dah. Gudang membaca itu adalah gudang ilmu. Itu gudang ilmu, ya? Gudang ilmu. Nah, gudang garam ka kecek. Kama lo asak langsuang, cang. Nah, pakak lamuang dah. Itu mangko yang kini, ado beko ka pai, ado adiak-adiak yang sekolah SMP, SD, SMA. Ambo ka situ. Ambo masyarakat, raih masyarakat ko untuk mambaco ko. Tujuan awak apo yang bukan untuk cadiak awak tu, masyarakat ko cadiak juo dek mambaco. Ini jam bara sampai jam bara buka, tu, Cik? Bukaknyo hari Senin sampai Sabtu. Jam 9 sampai jam 4 sore. Yo, kalau baitu, kalau nak ka pai lo, Cik, beko, manumpang lah den, Cik, ah. Numpang lo sakali, kan itu salah. Nah, tantu ang lakang jalan Diponegoro lakang taksi tu lah. Ah, itu tahu tu masalah. Honda habih. Honda habih lah, jaleh lah, jaleh. Yo, manumpang lah den, Cik. Jadi, jadi, bukan bawang. Ni kan pai beko santa lai. Yo. Ni malah lamo siko ang duduak siko ang balanjo indak. Ah, kasih ang bawa kadai urang. Kasih, kasih sembarang muncuang mangecek. Indak bakasih. Siap mandi di rumah, ado bakasih den lai. Siap mandi, tarompa bakasih, kalau balanjo indak lah. Panik suami aku dah lah. Nah, ka pai ang indak? Yo, pai den, Cik. Nah, Iyo lah. Hah? Iyo lah. Ai, lagi. Mardian tu sia ko? Mardian. Iyo. Oh, inyo lah tibo dah. Lah tibo dah, Kek? Utang eh lah waradi ko ah. Mardian tu sia ko, iyo? Mardian ke? Iyo. Waduh, di kubun. Oh, ni iyo, iyo. Urang tibo lah, Kek. Hah? Urang tibo Mardian dari rumah ko lah. Sia tu? Ah, ini apo, mai? Bayar tu, Kek. Iyo, banyak, banyak utang, Kek, Mardian ko. Banyak, ah. Iyo, mah. Utang Mardian tu situ, ya? Iyo. Utang aja, Mbo. Dia tahu Mardian. Eh, lai, urang tahu. Urang kacamata, Kek. Ini lah tibo lah tu. Tibo urang, ya? Iyo. Iyolah. Kami ka pai, Kek, ah. Pai ka ma? Pai pustakaan. Pustaka? Iyo, pustaka. Udah lah lamo sinan tu, mah. Pustaka tu. Lamo, Kek, sinan tu? Iyo, ajak mudo lai. Wih, santik. Itu, ai, palangkai. Ko asa ilmu dapek. Ilmu pengetahuan, ilmu sosial, ilmu sejarah. Apo dah, Kek? Iyo, batu. Cuman ilmu makai singlet ndak dapek dek Kek ko doh. Wah. Ilmu makai singlet. Ilmu makai singlet? Ah. Dalam singlet den mah. Dalam, iyo dalam. Cuman di lua latak, ndak dalam masalah. Masuk ni apa lah, Kek? Loh. Kek. Jadi itu, Kek. Lah kami apo, Kek, apo, kami tak balanjo wali lah. Ya. Nah. Ha? Lah bali utang lah, Kek? Kuliah nak lunas juo dulu lah. Iyo, utang lah. Eh, itulah, Kek. Dia nu sia ko. Ya. Nak tantu lah, Kek, cari, Kek. Ah, apo ya? Pai lu, bocah. Pustaka tu, ah. Jan pai lo. Ni, bocah. Jan pai lo, cari. Pai pustaka, cah, oi. Ni, bocah. Bawa lah gaek tu, ha. Kau mambawa gaek tu, tu. Malatuih balon di pasa beko. Akai kakajang, eh. Aden nak tanggung jawab. Oh, gimana, Bang?